Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama gua Dian di Main Lagi. Dan kali ini gua mau mereview sesuatu yang sangat menarik buat gue pribadi, karena gue lagi suka sama keyboard, yaitu Keychron K3. Yuk kita bahas. Keychron K3 ini hadir dalam box yang warnanya hitam, mirip sama Keychron sebelumnya. Dan di dalam kotaknya kita juga bisa dapetin beberapa hal, kayak buku petunjuk. Kita juga dapat kabel USB Type-C to USB Type-A untuk nge-charge atau ngubungin si Keychron K3 ini dengan PC kalian. Juga ada switch puller dan keycaps puller. Adanya switch puller berarti keyboard ini adalah keyboard yang hot swappable. Dan juga ada beberapa keycaps tambahan atau keycaps pengganti buat kalian yang mau menggunakan Keychron K3 ini sebagai keyboard untuk Windows. Yes, karena yang terpasang so far Keychron itu emang lebih ke arah Mac ketimbang Windows. Oh ya, kita dapat beberapa karet pengganti nih kalau kalian mau ngeganti karet kakinya yang akan kita bahas nanti. Keychron K3 ini berbeda sama Keychron sebelumnya yang udah pernah gue bahas di channel ini. Ini adalah keyboard yang low profile dari Keychron. Ya, keyboard yang low profile kayak gini, ini rasanya kayak bukan keyboard mechanical jadinya. Dia tipis banget dibandingin sama Keychron K2, K4, K6, dan juga K8 yang udah pernah gue pakai. Lihat nih, ini side by side antara Keychron K3 dengan Keychron K8 yang sehari-hari gue pakai. Jauh banget tingginya. Desainnya yang low profile ditambah lagi layoutnya yang 75% bikin Keychron K3 ini pleasing banget ke mata gue. Cantik banget. Kalau gue bilang Keychron sebelumnya itu adalah keyboard yang premium, ketika dilihat Keychron K3 ini lebih premium lagi untuk dilihat. Oh iya, Keychron K3 yang gue pakai ini di-provide oleh PT NM Tindo. PT NM Tindo sendiri adalah distributor resmi Keychron di Indonesia. Jadi kalian jangan sampai salah beli. Kalian beli aja Keychron di PT NM Tindo. Linknya nanti gue taruh di bawah. Harusnya ketika video ini diluncurkan, Keychron K3 ini masih dalam tahap pre-order. So, kalau kalian pengen pre-order Keychron K3 ini, pastikan kalian beli dari PT NM Tindo. Karena kalau kalian beli dari selain PT NM Tindo, bisa-bisa kalau ada kerusakan di Keychron, ya nggak ada yang mau tanggung jawab. Bahkan mungkin nggak bisa diservis secara resmi. Bodi dari Keychron K3 yang gue pegang ini terbuat dari aluminium. Bagian atasnya ini warnanya hitam dan bagian bawahnya warnanya abu-abu. Ada tulisan Design by Keychron di bagian bawah dari bodinya. Dan juga ada 4 kaki karet. 4 kaki karet ini bisa diganti dan kita juga dikasih penggantinya yang tadi udah dicantumin di isi dalam box. Keycaps yang dikasih di Keychron K3 ini juga berbeda. Keycapsnya ini low profile. Beda sama Keychron yang sebelumnya udah gua bahas. Mungkin sama dengan K1, tapi dengan K6, K8, K2, dan K4 ini beda. Dan jangan lupa keycaps yang dikasih sama Keychron itu juga belum keycaps PBT. Masih keycaps ABS, meskipun keycaps ABS-nya ini masih bagus dipakai berbulan-bulan dalam kasus Keychron yang udah pernah gue pakai. Nah, kalau kalian mau ganti keycaps-nya, apakah keycaps low profile ini bisa diganti dengan keycaps profile yang biasa yang dimiliki oleh Keychron K8? Jawabannya ya dan tidak. Untuk keycaps yang normal-normal aja nih, yang square biasa, itu bisa aja diganti. Meskipun jadi agak berasa aneh, keycapsnya tinggi banget sementara switchnya itu low profile. Dan untuk bagian spacebar, shift, dan juga caps lock, ternyata jawabannya adalah tidak. Ketika gue pasang spacebar dari K8 ke K3, ternyata tidak bisa fit. Jadi dia tidak bisa kencang dipasangnya. Dan ya, gue mencoba untuk mencari beberapa keycaps pengganti untuk Keychron K3 dan ternyata agak sulit. Jadi kalau kalian mau pre-order Keychron K3, pastikan kalian benar-benar bisa mendapatkan atau kalian benar-benar bisa mencari keycaps penggantinya in case kalian mau ganti keycapsnya. Karena biasanya orang yang hobi mechanical keyboard itu kan bisa ganti keycaps, bisa ganti switch, dan segala macamnya. Jadi itu harus dipikirin dulu sebelum kalian PO Keychron K3. Ya, mudah-mudahan nanti PT NM Tindo juga masukin keycaps untuk K3 yang low profile. Jadinya kita nggak usah ribet nyari-nyari kemana-mana gitu.
Untuk switch dari Keychron K3 itu sendiri, gue baca di websitenya Keychron itu tersedia dua jenis. Yang pertama itu adalah Gateron Low Profile dan yang kedua itu adalah optical switch milik Keychron sendiri. Sejauh ini, info yang gue dapat untuk switch Gateron Low Profile dia akan non-hot swappable. Sementara untuk switch Keychron Optical dia akan hot swappable. So, pastikan kalian memilih jenis switch yang tepat ketika nanti kalian pre-order. Dan ini adalah kali pertama gue menggunakan switch berwarna oranye yang ternyata dia lumayan clicky juga. Dan contoh bunyinya switch oranye di Keychron K3 adalah seperti ini. Untuk backlightnya sendiri, Keychron ada bilang kalau mereka akan menyediakan backlight yang RGB dan white backlight, sementara yang gue pegang ini adalah white backlight. Backlightnya di mata gue ini ternyata kelihatan jauh lebih terang ketimbang backlight dari Keychron sebelumnya. Mungkin karena keycapsnya ini low profile sehingga menyisakan space lebih untuk cahayanya itu lebih berpendar keluar, kayaknya gitu ya. Selain profilnya yang membedakan antara Keychron K3 dengan Keychron yang sebelumnya kita pernah review, itu adalah posisi switch dan juga posisi port USB Type-C. Switchnya itu posisinya ada di bagian atas sebelah kiri, jadi kita bisa ganti dari Bluetooth, koneksi off, atau dengan koneksi kabel. Kita juga bisa konekin ke Windows, Android, atau macOS dan iOS. Seperti biasa, sama lah kayak Keychron yang lainnya. Dan untuk urusan charging, kabel USB Type-C yang udah dikasih sama Keychron tadi bisa dicolokin langsung di tengah bagian atas. Keychron juga ada nulisin 5 volt 1 ampere. Ya, mungkin ada yang nge-charge keyboard Keychronnya dengan watt yang lebih gede kali ya, sehingga baterainya jebol. Jadi kali ini dikasih tulisan 5 volt 1 ampere gitu ya, biar nggak jebol. Mungkin, gue juga nggak tahu. Ngomong-ngomong soal baterai, Keychron K3 ini menyediakan baterai 1550 mAh. Ya, sesuai lah sama desainnya yang tipis. Otomatis baterai yang dimasukin juga nggak bisa gede-gede banget. So far, pengalaman penggunaan gua, baterainya belum pernah habis sih. Cuma untuk jaga-jaga, gua selalu nyolokin si Keychron K3 ini setiap kali gua selesai kerja. Misalnya kalau siang hari, gua pakai seharian tanpa kabel, di malam hari setelah selesai kerja gue colokin dengan kabel sehingga besok paginya baterainya harusnya udah penuh lagi. Dan ya, baterai yang 1550 mAh harus kalian perhatikan baik-baik karena nggak tahu, kata Keychron sih bisa tahan sampai 34 jam dengan backlight yang nyala, tapi so far gue belum pernah nyobain sampai baterainya habis. Untuk build quality-nya sendiri gimana? Gue bisa bilang kalau meskipun dia kelihatan tipis, Keychron K3 ini is one kokoh keyboard, apalah. Gue nggak ngerasain adanya flex ketika gue pakai, bahkan untuk ngetik yang agak cepet. Ya flexing wajar kayak gini, ya wajar terjadi lah. Tapi kalau dipakai buat ngetik, ini nyaman banget, nggak kerasa ada goyang-goyang atau godek-godek. Dan ya karena keyboard Keychron K3 ini tipis, jadi dia tempting banget buat dibawa kemana-mana. Dan NMtindo juga ada nyediain carrying case untuk Keychron K3 ini, yang bikin Keychron K3 ini enak dibawa kemana-mana dan ada rasa aman lah ya, karena carrying case-nya juga ini tipenya bagus. Dan juga ada wrist rest yang nggak kalah tipisnya dengan Keychron K3-nya ini. Ada juga dan bisa kalian beli langsung di PT NMtindo. Ini kualitasnya bagus ya, karena dia kayu asli, bukan kayu asal-asalan. Jadi, apakah Keychron K3 ini adalah sebuah keyboard yang layak banget buat di pre-order atau kalian beli dengan mengklik link yang ada di bawah? Oke, menurut gua Keychron K3 ini adalah sebuah keyboard yang menarik banget. Gua bahkan kepikiran untuk ngeganti Keychron K8 gua ke K3. Sayangnya, gua masih memikirkan
dua hal. Pertama, baterainya yang lebih kecil, cuma 1550 mAh. Dan yang kedua adalah keycapsnya yang profilnya lebih tipis, sehingga gua harus ya lebih ekstra lagi untuk mencari keycaps penggantinya dibandingkan kalau gua menggunakan si Keychron K8 gua ini. Oke, itu aja. Kalau kalian suka sama video ini, silahkan di like dan juga di share ke teman-teman kalian. Siapa tahu video ini bisa bermanfaat buat banyak orang. Kalau kalian gak suka, kalian tahu apa yang harus kalian lakukan. Gue Dian dari Main Lagi pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.